wana ma singcha patimo hasuk khiri bisi hirot kamiwo GCB malkhung bai langma chonani nakha takhuk Somindra Deborma umor 60 haikaba 60 bosor belai kheno wana ma singcha GCB malkhung tola kalaima bai langma choma bai nukuni bororok bebang wana lajak tongko song bororok bo belai kheno wana lajak malkhung chaluknai GCB wanji bosongni borokni saimanka bongkha tabuk kharjak bini mungui kesenani bagai tabuk wansuk lajak nukuni bororok wan ma singcha pati mung ma bai obahai GCB malkhung hiljak ma bai bebak no nukuni bororok tabuk jain ngai totra thangya gui mukri thangya ajibung tumajak ngai tongbai kya nukti bai obahai kino malkhung GCB hiljak ma bai accident ma bai langma choma bai takhuk Somindra Debormani nukuni bororok tabuk belai kheno wana cinta nanglajak namo kop saka kharainai di report nokbar anu besar kita tentang ni jalan kita kamu ni. Semua masa untuk dia dari poni lagi. Lagi dah kerja ni tempat orang lagi. Bukan. Dah berapa sudah kamu kau tinggal taman ni besarnya. Botang ni nampak di yang kah? Sudah kan nampak tinggal taman. Botang ni nampak di yang kiklah dah. Temen ko সময় রাখো না ya temen ko সময় রাখো আমার বুঝছ আমি বয়স রাখ নিন লগিনি বুঝছ না সাই বছর না orang je ani ang tam kha bajok sinai ani bosai gere jeng gnai jalai dang mane ani bajok na lama bokhlai marana yana yani le bosai gere kya sugma sa